Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kumene kumachoka Secretary General kufupi kunyanja Honorable Regional Chairman Patrick Zebulon Chilondola nthawi yanu zikomo kwambiri. Zona di nkhani yakwera mtunda. Aliyense dzanja mwamba tichiteko chomphamvu. Kwacha volume. Kwacha kwacha ochakwera nanga boma fedonse malu achakwera wali kulipe ulemu kwa president watu Dr. Lazarus Maikathe chakwera zikomo kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino emwenso muli mtsogoleri wa chipani cha Makongo Sipate. Ulemu kwa mama Monica Chakwera, mayi wa fuko okulikulu la chipani cha Makongo Sipate. Ndakuona ni mkulu wa mayi mchipani ichi mayi Jane Mono wauza sendeza. Baba Stephen Malondera mkulu wa Nyamata. Komanso Chief Executive wa chipani cha Makongo Sipate Richard Chimwendo Banda. Ulemu kwa nduna za boma. Ulemu kwa Treasurer General Bambo John Paul. Mai Agnes Mkusankhoma. Emwe muli district charede wakuno komanso uphungu wa kunyumba malamulo. Uphungu wonse amene mwafika pano ulemu wanu bwana ntero kuti maulemu akhale m'malo mwake. Ine mfuna nkulandeni pano bwana ni manja nkhani nduziwo zonena kuti simudabwa mmene anthu osonkhanirana pano. Nchikoka chanu chomwe bwana muli nchikoka chopsa. Tenda nanu koma msonkhano uwu ndi wina wapadera. Ino anthu akuno kumchinji kwa mavwere zombeni m'manja. Bwana mfuna nkuthokozeni chifukwa cha ntchito zachitukuko zimene mugwira mdziko muno. Lero ndi madutsa kuja ku game komanso ndadzadutsa pa gateway. Ine kudabwa kuti bwanawa 5 years ilibwerayi dziko lino lisanduka dziko lanji. Ntchito zimene mugwira bwana zikuchita numbwani basi. Koma mkakhala muzidziwanso kuti pali wena songayamikire zimenezo ayi. Chifukwa odadana nanu. Wina adabwera dzulo pa masintha basi umauza anthu uli nkamanyoza muzina uli Chakwera nkamanyoza muzina Chakwera amayankhula zimenezo. Ina nkuti uyu pachendawa mache pandale saba job na bwino mpovuta. Ndikuuzeni bwana kuti ngakhala bwera kumasintha ngakhale phungu awo sanga wina kumene kuja. Komanso iwo akamayankhula kumati komene ngakhale tisi chairman wanga mapitiriro chibisa kwapo sato ya.
Onazola kwa nyoza koma chondisangalatsa bwana simuyankha. Inu Mulungu azipitiriza kukwezani chifukwa simuchimwira munthu. Onafe atanyoza munthu sitingadandaule ayi, chifukwa nafeso timang'alulaso. Koma inu simung'alula, basi anthu ng'ona ngati pachibula pamaseweretsa kodi nkhalidwe lanji lotere. Pa 16 September bwana chauta akukwezani, akukwezani anthu awo odakalembetsa tu awo, anthu awo odakalembetsa tione manja mwamba onse odakalembetsa. Palibe voti yapita lapa, palibe voti yakabambe apa. Ongutaya nthawi wamtaya nthawi, inu ndi boxer odziwa uchayo kugwetsa. Wari wotsutsa mwachepa, wotsutsa mwachepa, mwachepa wotsutsa mwachepa, dziko ili simudzatengaso. Mwachepa wotsutsa mwachepa, dziko ili simudzatengaso. Boma ili sutarengaso, ali wakula bidala wakula, boma ili sutarengaso, bidala wakula, bidala wakula, wakula bidala wakula, wakula bidala wakula, boma ili sutarengaso. Zikomo bidala simfuroma mchuachua masiku ano ayi, koma kabambe ndo amene ile mwana kwambiri amene iri kumana hedoni amene adziwe zonena kuti Malakonge sipata sichipande chosewera nacho. Ndiye ulipo wena amamkunga kumampopa ati koma silidabwa chifukwa ngakhale kunkhonya boxer ngakhale amenyedwe kwambiri opakona omanena ndithu kuti pita udzoza mndu ukafa uko. Ife pa 16 September watu ndani kwadi msonkhano upitirire kaya zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri. Manja mwawo regional chairman, manja mwawo. Kodi mbumba za Lilongwe mulipo? Talowani mbwalo kenako Skefa na wenso konzeke kuti nkhani tsopano idzafike kwa Secretary General. Ndi kuti nkhani kufika pa chinde azimali Lilongwe msanga komanso Skefa ukonzeke pamene lilipo. Chite motero ndithu mothamangira nthawi. Pamene tizipita kumapeto, a president akamaliza ndimo mujaso linachitira kuti a Secretary General komanso a regional chairman, a MP agogo amavwerenda amene adzatsazikana nawo ku galimoto bwana president. Tonse tikhale mpakana ndithu nyimbo ya fuko itayimbidwa kufika ku inde ndithu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.